lengser wengi sliramu tumati. Kembali lagi di Pasar Malam Memedi. Merinding-merinding disco. Udah masuk jam 9 lewat 9 menit waktu Indika FM. Buat temen-temen yang lagi di jalan, di mobil, atau udah di kamar, boleh ikutan cerita kalau misalnya kamu punya pengalaman tentang guna-guna. Buat yang baru bergabung, kita ingatkan sekali lagi bahwa malam ini temanya adalah guna-guna. Nah, berbicara tentang guna-guna, mungkin gue boleh sharing cerita gue kali ya. Boleh. Jadi cerita ini tuh tentang guna-guna ini menyasar ke nenek gue. Nenek gue dari bokap. Jadi kondisi nenek gue nih, dia tuh lumayan sehat sebenarnya karena aktivitasnya dia sehari-hari tuh jualan, terus ke pasar segala macam. Pokoknya aktivitas fisiknya itu masih rutin. Ya. Jadi fisiknya baik-baik aja. Cuman tiba-tiba dia tuh sempat ngalamin yang namanya tuh dia nggak bisa jalan. Jadi dua kakinya tuh semacam lumpuh gitulah. Nggak bisa beraktivitas lagi. Terus bahkan sampai tahu-tahu tuh kehilangan kesadaran. Ya. Semacam koma gitu. Cuman dia masih ngerespon kalau diajak ngobrol. Tapi bener-bener cuman terbaring aja tuh. Nggak bisa aktivitas. Akhirnya setelah dilihat rekam medisnya, kesehatannya baik-baik aja. Dan keluarga gue pun ngerasa, oh kalau ini bukan perkara medis kayaknya deh. Akhirnya coba dikonsultasikan ke salah seorang ustadz gitulah kita manggilnya. Dan akhirnya dia datang ke rumah nenek gue. Di situ prosesi ritualnya, semua lampu tuh dimatiin dulu. Semua lampu dimatiin. Terus mulailah tuh baca-bacaan segala macem yang gue juga nggak tahu nih artinya apa. Pokoknya yang jelas sampai si ustadz ini setelah melakukan ritualnya, baca-baca ayat suci segala macem, dia minta ke om gue, namanya tuh Mamat. Om Mamat, Mat, coba sekarang lo ke ruang depan, lo ke loteng. Udah bisa kita lihat tuh sekarang, katanya. Orang Betawi gitu saatnya. Iya. Udah bisa kita lihat tuh sekarang. Langsung lah si om gue ini ke ruang depan, terus ke loteng. Dan ternyata di atas loteng ini ada sebuah kresek hitam, kantong plastik hitam gitu. Dan setelah dibawa turun, dibongkar gitu ya, isinya tuh tanah. Tanah kuburan ternyata. Isinya tuh ada tanah kuburan. Itu yang pertama bisa kita lihat karena dari beratnya gitu kan. Oh ini tanah, ternyata tanah kuburan. Terus ada kain kafan berbentuk pocong gitu, tapi kecil. Dan dalamnya itu seperti nisan kayu gitu kan, kayu nisan cuman ukuran kecil, dipocongin gitu. Iya. Dikafanin Kebayang. gitu. Dan selain tanah kuburan, pocongan kecil itu kayu, ada juga rambut beberapa helai gitu. Rambut sama satu lagi nih, botol kecil. Kalau kalian tahu apa ya, biang parfum tuh. Yang atau kecil banget. Parfum nih, iya, yang kecil banget tuh. Itu ada botol itu tuh. Dan isinya darah. Itu kan botol itu lubangnya kecil banget juga kan? Pokoknya yang tutupnya tuh pop gitu. Tahu. Nah, iya, isinya tuh darah ternyata. Terus pas dibawa ke depan ustadznya, kata dia, nah ini barang-barang yang dikirimin nih sama si orang yang nggak suka sama nenek gua. Itu barang-barangnya macam-macam tuh. Dan ketika kantong itu diturunin, baunya boy langsung bener-bener menyeruak gitu ke Bau ruangan. si dalam kresek itu.
bau busuk, bau dari si anjir darah itu Heeh. sama si tanah kubur Kuburan. itu. Akhirnya setelah jadi kalau nggak dibaca-bacain, kalau nggak di ritualin sebelumnya, itu kita nggak bisa lihat. Benda-benda ini tuh kita nggak bisa lihat. Berarti emang nggak bisa dilihat sama mata telanjang ya? Iya, nggak bisa dilihat secara langsung gitu. Harus melalui prosesi ritual itu. Iya, iya. Baru fisiknya bisa kita lihat. Ya udah, setelah barang-barang itu dipegang sama ustadznya, Hah? itu harus dibawa pergi dari situ langsung. Jadi setelah ritual selesai, barang itu tuh harus udah dibawa keluar dari Jakarta. What the Apaan tuh? Apa sih? Dibawa keluar dari Apaan tuh? What the Kagak tahu dong. kan kentut. Ketawa di kanan. Nangis. Cewek di kanan. Gue dengar. Gitu kan? Iya. Gua Nyalain dulu lampunya, nyalain dulu. jalan. Iya, gue dengar. Dengar kan lu? Gue kira suara Bimo kentut. Kagak. Di sini ada yang denger gak? Enggak ada ya? Enggak. Tadi ya waktu si Bimo itu langsung what the itu Ada yang ini gue langsung gini nih tebel Merinding. banget merinding banget cuy. Lihat di bukti siar. Jelas. Belum, besok maksudnya besok pasti harusnya ada. Jelas banget itu. Balik lagi di Memedi. Sorry, Pasar Malam Memedi. Mohon maaf banget kalau tadi Danu lagi cerita tiba-tiba kita potong dan Bimo dan gua pun tadi dan Danu juga sempat dengar di headphone kita ya. Iya. Ada suara wanita, Ada suara wanita entah nangis atau merintih. Iya, kayak ngerintih gitu. Jadi tadi refleks sih kita langsung stop Iya. talk kita buat ini sih sebenarnya gue mau ngingetin aja nih buat teman-teman semua yang lagi dengerin. Heeh. Kalau kita hari ini bahas tentang guna-guna santet dan segala macamnya itu cuman buat sekedar sharing ya. Betul, kita cuma buat sharing aja. Jadi nggak ada niatan dari kita buat meremehkan atau Nggak ada sama merendahin segala sekali. macam, nggak ada sama sekali. Jadi tolong buat teman-teman pendengar yang mungkin punya kemampuan di bidang ini, Iya, jangan iseng kali ya. betul. Karena kita sifatnya hanya mau sharing. Ya. Nggak ada maksud dan tujuan apa-apa di sini. Ya, kita kalau misalnya emang ada kata-kata kita yang salah atau berlebihan, kita minta maaf ya. Ya. Dari awal tadi sampai detik ini gitu. Dan tapi sekali lagi kita tegaskan tujuan kita di sini Memedi dengan topik guna-guna ini adalah tujuannya untuk sharing. Ini untuk sebenarnya. berbagi pengalaman, Ya, ya berbagi pelajaran juga. betul. Tadi cerita gue belum selesai ya. Belum. Lanjutin aja. Lanjutin dikit ya. Jadi terakhir itu kan barang-barang kiriman dari orang yang gak suka sama nenek gue ini udah dipegang nih sama ustadznya, Iya. dan itu harus segera dibawa keluar dari Jakarta, harus dibawa keluar kota gitu. Karena apa? Karena ketika dia udah dapet barangnya, Hah? itu jin-jin suruhan dari si dukunnya ini itu berusaha buat nyerang si ustadz ini. Jadi dia harus segera bawa itu cabut dari Rumah lu ya. dari Jakarta lah, pokoknya harus dibawa keluar kota dengan segera. Akhirnya malam itu juga langsung cabut ustadznya dan asistennya segala macem, langsung ninggalin Jakarta buat dibuang. Nah, dibuangnya ini kan gue sempat penasaran kan, gue tanya biasanya kalau buang barang-barang kayak gini, jin
atau benda-benda yang tadi ditemuin itu buangnya kemana sih, kata dia. Kita tuh biasanya tempatnya selalu dua. Kalau nggak pantai, laut gitu ya, atau gunung. Oh, tapi yang kemarin dibuang dari tempat lo itu apa? Kemana? Ke gunung. Ke gunung? Iya. Biasanya ada yang ke sungai gitu ya. Iya, kalau nggak biasanya tuh kalau nggak laut tuh gunung, Bim, dibuangnya. Makanya kan kalau kita lagi di gunung, ya jangan Jangan ngeyel. selalu dibilangin kan, Iya. ya jangan ngomong macam-macam, jangan takabur, jangan sotoy. Iya. Karena ya kita yang bertamu. Itu emang tempatnya mereka istilahnya. Di hutan ini tempatnya mereka. Kita yang bertamu. Kita yang harus sopan. Kayak gitu sih pengalaman dari nenek gue. Akhirnya setelah ritual pembersihan itu segala macem, nenek gue besoknya langsung bisa aktivitas lagi. Normal lagi. Normal lagi. Bisa ngobrol. Anyway, ini Bisa kalau ada yang mau jalan. ngirimin, nanti kita lihat sih, kalau beruntung bisa jadi barang sih di studio nih. Serius tuh. Ya udah lanjut. Hah? Lanjut aja. Emang ada yang Gue agak nggak kondusif sih sebetulnya. emang ada yang intensinya ke sana? Ada. Mau ngetes Nanti kali gue ya? sekalian cerita deh. Ya udah. Nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Apa nggak usah? Dilanjut aja dulu. ntar Lanjut kalau aja deh. udah nggak kondusif langsung kita. Bisa jadi barang nih. Kalau Udah lanjut aja lanjut. lanjut ya. Mm-mm. Oke, buka cerita lagi yuk. Moga ya. Gue yang cerita deh. Ya udah. Jadi apa namanya? Kalau masalah guna-guna gini segala macam gitu ya. Sebenarnya kan lo pernah dengar nggak sih kalau ada guna-guna kalau nggak bisa itu maksudnya nggak kena gitu ya. Di rumah lo tuh pasti jadi binatang. Oh, itu pasti. Ya enggak, maksudnya lo pernah denger nggak kayak gitu? Enggak. Kalau belum, gue belum. dengernya Atau jadi pusaka? binatang itu media. Iya. Oh, jadi, gitu. Jadi media si guna-guna itu. Media si guna-guna itu. Jadi- Entah jadi kalajengking atau apa. Ular gitu. Ular. Jadi ceritanya gue tuh baru tahu setelah gue baru tahu minggu lalu. Karena gue merasa gue sempat bilang sama lo nih, karena gue sama bini gue, ini kayaknya ada apa-apa nih. Dan ternyata istri gue tuh baru bilang ke gue minggu lalu setelah berapa tahun gitu menjalin hubungan, kalau dia tuh sebenarnya ditutup. Dia tuh bisa sesuatu, tapi dia nggak mau melanjutkan. Akhirnya ditutup. Akhirnya dia minta ditutup pas waktu mau nikah sama gue. Terus gue bilang, kenapa lo nggak bilang dari dulu? Jadi setelah ceritanya setelah baby gue lahir tuh mulai banyak tuh di rumah gue. Setelah gue ini deh kayak astral projection gitu-gitu, gue balik tuh, lo dari mana asalnya sih kayak ada kumbang Madagaskar, kalajengking Madagaskar gitu di atas kepala lo gitu. Hah? Atas Nemplok. kepala lu. Di loteng. Di langit-langit. Di langit-langit. Enggak di tembok gitu. Terus ada yang di toilet. Gue berapa hari lalu di toilet. Di toilet gitu kayak warnanya biru-biru gitu, kayak nggak lazim nih. Lo datang dari mana nih? Toilet gua nggak ada apa-apa gitu segala macam, nggak ada dari lubang. Nggak lazim deh pokoknya ada di toilet. Kira dak gue gitu, aduh nggak mati. 2 kali 3 kali nggak mati, gue tangkap aja. Pergi nggak lo? Gue bilang gitu. Pergi terus kayak gue liatin perginya kayak ke rumah yang ada mertua gue curigain kayaknya bisa sesuatu nih rumahnya gitu. Tetangga lu berarti. Ya, kayak ya mungkin. Nah terakhir kali bini gue tuh hari Jumat lalu ya, dia bilang nih kayak ada ular nih. Tapi bukan ular, bukan ulet, bukan. Dia kan anak IPA ya. Dia tahu nih, ini spesies yang gua nggak pernah lihat nih. Aneh dan ada di bentuknya. kamar gitu. Terus kayak sotongnya, kayak monster kecil melata gitu. Sungutnya. Terus gue bilang, gue WhatsApp, kemana? Aduh, masuk dalam kasur. Kayak, iya, masuk dalam kasur. Terus gue bilang udah nggak apa-apa di kasur. Waktu itu dengan iman gue juga gitu ya, dengan ya, ada teman-teman gue juga yang ngebantuin gitu, udah kayak dikasih. Mungkin kalau teman-teman kayak bangle gitu lah ya. Oh iya Gue iya. bilang, ya udah nggak apa-apa, bayinya diangkat dulu aja. Nggak lama kemudian dia WhatsApp lagi, duh, on banget nih keluar lagi gitu. Gue bilang, ya udah lo mau lakuin apa? Lakuin aja yang dalam hati lo. Gue cuman bilang kayak gitu. Ya udah. Dek, diinjek sekali, 2 kali, dek, diinjek 3 kali baru mati. Pas Angel bilang, bebalik nih ke lo, mati lo gituin.
dong mati seng. Mati gitu terus mati lampu rumah gue. Langsung mati lampu. Mati lampu, lo tanya ya bini gue kalau nggak percaya. Tadi makhluknya apa? Kayak ular nggak jelas gitu. Lipan kali ya? Bukan lipan nu. Bukan lipan. Ada foto. Ntar deh gue kasih lihat fotonya kalau misalnya foto atau video waktu itu ya. Ada kok. Warnanya merah. Oh merah. mungkin bisa, nanti kita bisa masukin YouTube kita ya. Merah fotonya nyala, ya. merah nyala gitu. Kalau ada ya nanti gue mintain ya. Abisnya soalnya langsung gue suruh hapus aja. Terus bini gue langsung bilang mati dan berbalik nih gitu. Langsung mati listrik. Mati listriknya nggak langsungan gitu lah, kayak berapa menit gitu cacat. Terus rumah gue doang yang mati. Cuma rumah lu? Yoi. Tuh konyol tuh. Terus habis itu ya udah. Nih kayak ada sesuatu yang harus gue lebih fokuskan nih dari diri gue sih sebenarnya. Kayak udah nggak bener-bener kondusif sebenarnya. Terus makanya tadi kan gue bilang di on air, ya nggak apa-apa loh kalau misalnya pada mau itu ngetes nggak apa-apa. Yang ada di studio sini sekalian sama-sama doa aja. Iya. Karena kalau misalnya doi nggak mempan, bisa jadi barang, bisa jadi apa gitu-gitu. Kalau beruntung, barang jual di raw bening mahal tuh, kayak gitu-gitu. Itu orang pusaka gitu ya? Iya, kayak gitu sih. Itu gua ngalamin banget. Ternyata gue baru tahu, lo kenapa nggak bilang dari dulu? Lo bilang dari dulu, kita bisa bareng-bareng. Kalau orang Jawa bilang tuh ngelakoni gitu. Dia nggak mau, dia udahlah. Nggak kuat, capek juga kali kayak gitu. Jadi Iya sih. bini gue tuh capek. Dia tuh bisa melihat gitu, Ya. melihat dan nggak tahu deh berkomunikasi. Adiknya sih bisa komunikasi. Tar lu dong, jangan di sini gitu. Siapa? Adalah Eli. Oh, Kalau itu jelas-jelas kayak nggak mau ditutup. emang dia sengaja. Ya udah nggak apa-apa gitu. Gue langsung, ada hubungannya nih. Nah udah tuh sekali. Tapi dulu gue pernah kayak gitu juga dikirimin. Bukan pernah dulu. Tapi keluarga gue jauhan sih. Nah gue setelah kejadian itu, Heeh. gue sharing dong ke teman-teman. Ini gimana nih Bray? Udah nggak kondusif nih, gue bilang gitu. Karena gue anaknya nggak mau in charge terlalu dalam gitu ya ke hal-hal kayak gini. Jadi dia bilang udah tenang aja deh gitu. Sama-sama aja lah, lo juga dengan bahasa agama lo, kita dengan bahasa kita gitu. Terus ini siapa nih, gue bilang gitu. Tahu nggak? Dia bilang apa? Teman deket lo tuh. Gitu. Tapi gue nggak mau bilang siapa. Dia bilang gitu. Nanti lo malah jadi sirik atau Iya, malah betul. jadi apa? Udah Biasanya emang kayak tenang gitu aja. sih. Pelaku Iya. tuh nggak pernah dibongkar. Bener, emang nggak boleh. Cuman dijelasinnya gitu doang. Nih orang deket, nih orang jauh nih. Udah gitu doang. Tapi poinnya dari teman gue gitu sih, maksudnya gue nggak mengajak lo untuk bisa kayak gue juga gitu, karena sama aja sih jalur yang gue pakai itu sama aja kayak agama lo, cuman berbeda bahasa aja. Misalnya bahasa gue Kejawen, bahasa gue apa Sunda Wiwitan, nah bahasa lo Katolik, bahasa lo Muslim gitu. Sebenarnya kalau lo kuat-kuat iman dan lo bisa gitu ya sebetulnya nggak bakal nyerang juga. Cuman rata-rata kita udah ke distract dan ke aduh gue serem nih. Duh ini apa ya? Nah, Kalau itu gitu udah mending nggak usah deh kayak gitu. Kalau kayak gitu malah itu ya, malah kena ya atau gimana? Ya karena lo udah ada keraguan. Oh. Nah, prinsipnya itu kan lo ragu dan lo lari ke orang pintar. Berarti orang pintar itu orang yang lo tidak ragukan untuk bisa nih. Oh. Nah jadinya gua nggak ragu. Sebetulnya diri kita semua sendiri sih sebenarnya Bisa ngatasin. bisa aja. Asal lo nggak ada ragu sedikit pun gitu. Oke, itu tadi cerita dari Bimo dan istrinya ya. Iya. Kita masih tunggu cerita kamu tentang guna-guna. Langsung aja WhatsApp ke 0855 900 9160. Jadi jangan kemana-mana, tetap di Pasar Malam. Mamadi. Kita kembali lagi di Pasar Malam. Mamadi. Merinding disco. Kejadian demi kejadian akhirnya dirasain di studio ya. Iya. Sebenarnya ini adalah yang kita omongin dari awal banget Mamadi kita mulai ya. Apa tuh? Setiap kita ngomongin hal-hal gaib pasti bakal ada yang pendampingi lah, yang ngeliat gitu. Dan akhirnya beberapa malam kita memedi selalu ada kejadian-kejadian yang nggak masuk akal gitu. Dan terakhir ya tadi ya, Ya, kita di studio, di headphone kita bener-bener
kita bertiga dengar suara perempuan yang entah nangis, entah merintih gitu ya. Betul. Wah, langsung dingin badan gua. Ngeri banget loh tadi. Kaget sih, gue lebih kaget. Kalau What the? Langsung gitu kan? kalau biasanya kita tetap lanjut kan. Iya. Tadi langsung diturunin tuh feeder. Udah beda suasana Langsung next. soalnya. Udah beda soalnya. Udah ada yang Assalamualaikum gitu tuh, udah ada yang Oke. nimbrung kali ya. Jangan. Kita balik lagi nih ke topik. Boleh. Kita bahas tentang guna-guna. Ini ada satu cerita dari Instagram kita, di username-nya ini Uti Bobby. Uti Bobby. Uti apa Bobby nih jadinya nih? Uti Bobby. Jadi pengalaman nyokap gue nih, disantet sampai keluar paku dari kepalanya. Waduh. Nyokap gue ini linglung dan stres selama berbulan-bulan. Akhirnya berhasil sembuh karena sholat tobat selama sebulan. Oke. Nah, itu tadi nyokap gue. Kalau pengalaman gue, dibacain surat-surat pendek nih sama mantan. Dan di baca-bacaannya itu ada nama gue. Efeknya, setiap malam gue mimpiin dia. Dan gue jadi gak bisa lepas buat menuhin kebutuhan sehari-hari. Oh, maksudnya kayak nggak enak gitu. Ketergantungan jadi Ketergantungan gitu. Sekarang udah nggak seperti itu lagi karena nyari kesibukan aja. Intinya sih kalau ngerasa badan kita aneh atau ada penyakit yang nggak wajar itu datang, fokus aja sama kebaikan. Deketin diri ke Sang Maha Penguasa alam semesta, dan nantinya akan pergi sendiri juga tuh ilmu-ilmu kayak gitu. Oke. Ini berarti dia metodenya ini ya, menyembuhkan diri sendiri ya. Iya. Yang kayak gue bilang, kalau Iya. lo kuat mah Kalau lo nggak apa-apa. yakin ya. Kalau lo yakin mah nggak apa-apa. Kalau lo fokus yakin mah nggak apa-apa. Ya, ibarat flu kali ya. Flu kan sebenarnya nggak perlu Obatin gitu. diobatin. Imun tubuh kita sendiri tuh bisa ngelawan. Cuman emang lebih lama. Hanya proses butuh istirahat penyembuhannya. kayak. Heeh. Oke. Tadi gue menarik ada satu cerita dari Instagram. Coba Dio, yang katanya kalau lo melihara sesuatu itu nanti santetnya gitu ya, ilmunya nanti akan ke. Oh ini ya. Ya ini. Jadi dari @rimaps24. Nggak tahu sih santet atau guna-guna atau semacamnya. Intinya waktu putus dari mantan, dia nggak terima. Dia neror dengan kalimat, perlahan satu persatu ikan di rumah kamu bakalan mati, dan lihat nanti apa yang bakalan terjadi. Sumpah takut banget waktu itu kejadian nyata. Awalnya nggak ngerti maksudnya apa. Tapi katanya kalau ada ilmu santet, guna-guna mau nyerang kita, kalau kita pelihara ikan bakalan kena ke ikannya. Oh, ke binatang peliharaan dulu ya. Binatang peliharaannya. Masa ya? Tapi gue baru dengar. Tapi iya, gue baru denger. Gue baru dengar. Baru tahu sih gue kalau ini. Karena biasanya ke orang terdekat, ya kan? Iya. Ke ibu, Ke bapak, adik, kakak, iya, atau saudara ya. saudara. Ini mah ke peliharaan. Kenapa ke peliharaan ya? Gue baru dengar sih. Iya. Gue juga baru tahu. Jangan melihara koi deh, mahal. Kalau ada yang mau nyantet koinya mati. Apalagi ikan ini tuh. Lohan. Wah lohan. Arwana, Pak. Waduh. Aduh, arwana lagi. Arwana Kalimantan lagi. Udah pasti kan kita punya duit buat beli tuh. Kita lagi naik jabatan berarti tuh. Itu kan sebagai identitas barometer kekayaan adalah akuarium dari kayu jati biasanya tuh di rumah. Betul, kayak jati isinya arwana. Arwana. Tuh Yang nggak ada merah yang. atau yang silver tuh. Waduh. Ada yang sirik. Pek arwananya gelepak-gelepak. Mati tuh arwana. Perasaan baru beli, nggak Ya sakit kalau nggak? ikan cupang gitu, cupang juga ada yang mahal ya. Iya. Kalau ikan julung-julung mah nggak apa kali ya. Atau ikan gabus. Emang ikan ada berapa aja sih? Sapu-sapu. Ikan ada berapa aja sih jenisnya? Coba satu. Memedi, Pak. Oh, iya. Memedi. Lupa saya. Memedi. Lupa Ingat, ya, maaf. memedi. Biar relax maksudnya daripada Iya. ada yang Iya, dari tadi kita bener-bener ini yang Tegang. nggak lepas tegang banget. lah, Iya, iya. Ikan rere nggak bisa berarti tuh. Ikan teri. Oke, ada lagi ceritanya? Ada lagi nggak? Nah, ini dari Instagram juga nih. Oke. Gimana, dari Boy? @edostory. Mm-mm. Jadi pengalaman saya, dulu waktu saya masih sekolah madrasah aliyah di pondok pesantren, daerah Rangkas Bitung, Lebak, Banten, sekitar tahun 2007. Mm-mm. Daerahnya udah mendukung nih. Saya sering sekali ngeliat bola api terbang.
Bola api itu warna kuning menyala, terang mengelilingi pondok pesantren saya. Karena terlihat dari jauh sekitar 100 meter, bola api itu terlihat kecil. Persis seperti ukuran lampu yang dilihat dari kejauhan. Oke. Katanya bola api itu adalah santet yang akan dikirim kepada seseorang. Iya, banyak beredar cerita di kampung kita masing-masing, Pak. Iya. Paling ya, Bola api ya. mau bola api yang lagi seliweran tuh. Itu berarti kiriman, Itu kayak di film Susana tuh ya. Tar bola api. lempar-lemparan ilmu tuh istilahnya tuh. Oh ya, tapi gue pernah di tol. Di tol. Di tol? Di tol Tol lagi tol. Gue keluar dari Cibubur Junction. Oke. Gue keluar gitu tengah jalan, buar kayak ada yang meledak, Pak. Bawah gitu. Di mananya Di nih? bawah dashboard gue gitu. Buar, terus kayak ada selepak gitu. Gue kira konslet kan, gue minggir-minggir dulu, gue liat-liatin kok nggak ada ya. Nggak ada yang angus, nggak ada yang apa. Iya. Terus? Terus gue cerita lagi. Ya kan gue sharing-sharing ke teman-teman yang bisa lah ya gitu. Gue males untuk menyimpulkan sendiri dari diri gue sih, nggak mau soalnya. Kayak gitu katanya. Tuh baik-baik gitu doang. Nah, teman-teman gue tuh suka aja gitu, baik-baik. Kayak tadi gitu gue cerita itu teknis bukan. Emang dia nggak mau langsung nakutin atau gimana gitu sih. Dia teman-teman gue tuh lebih ke biar gue relax dulu, yakin yang wajar-wajar dulu aja gitu. Selebihnya baru deh malam. Ya tadi tuh gini gitu. Terus ternyata ledakan yang lo rasakan di mobil lu itu apa? Ya itu kayak Bola kiriman api. katanya. Nggak bola api, nggak tahu. Pokoknya kata blak gitu. Tapi nggak wajar gitu. Oh, gue kira lu ngelihat yang Iya, yang terbang. Tapi ada cahayanya kan. Iya. Gitu. Mungkin nggak tahu deh. Ya udah. Ini cerita. Kita nanti akan lanjut lagi. Oh, oke. Jadi tetap di pasar malam. Memedi. Mabudi.